Marary za loatra. Am polisy atsika mikoragna zegny fa tsy aminao direct Gervais. Am polisy rô mety magnametsiny za hoe magnino Marady raha fahitanao mamono anao mbola mipody. Tegna tellement za agnatin'ny relation toxique, za tsisy décision malgré tout ce qu'il me fait, fampirafesagna et tout fanalaparaka. Je reste toujours avec lui. Izy anareo nabevaka viavy mandeha roa lasty. Je reste quand même, za miezaka magnavitra relationnaire roy. Za lavitry, tsy haiko feky. Mbola akaiko vonjy angalazady ty. Teriko anao, za misy tonga teriko anao koa andeha. Azonao? Karaha zegny. Telefony ty bakany. Za tokony tsy fa tsy voaniany. Ka olo mahita zay. Hatramizay olo mariny zay. Je te jure comme ça. Maratra. Maivoaiana. Ambinazy. Voalohany indrindra magnano mbola tsara tsika jiaby magnaraka en direct aty. Allô? Maregny manao. Ia, za maregny ho azal fasa amizay. Ia, lasa tsika. Naviany en direct aty boka iarahantsika nahita donc vidéo ndraiky sary niparitaka hagny raha nahazo Mamaredy. Sarotra amin'ny la famille zegny tsy volany satria le raha tsy voiniany. Tsy voiniany zegny fijaliagna ny aignany Mamaredy tamy Gervais. Fa nanginy fô zahay ela jiaby zegny. Fa niany tieko zalahy navy amy tsy digninay le raha. Maro baka tsika hato zegny tsy mahay ny tegna hoe ino tegna marigny. Ino tegna marigny amy raha jiaby misy eo de misy magnometsiny. Ia. Non, apaka tsy mamaky raha bekinjare fa mivolagna fô boka anao de ino maky raha bekinjare anao. Commentaire fa efa karaha ataony Gervais zegny. Fikasiagna tagnana ataony any Mamaredy tsy voiniany. Tegna tsy voiniany. Efa ela ary tegna fa ela. Fa izy tegna manipulateur grave be izy. Zandro amizay zany tafiditra tegna fa tafiditra aminazy sady hainy mamitika izy hainy. Zay la famille Mamaredy jiaby nanamany efa tsisy pour amy relation ny Redy ndraiky Gervais. Fa tsisy pour hatramizay. Fa tsisy fa noho tsy fitiavantegna problème tegna manginy. Karaha zegny. Zay la famille Redy reny lavalava fotireny tsisy raha tsy ataony zahay. Zay la famille Redy. Karaha ataony jeu ty amin'ny en direct ao. Gervais boka miseho izy hoe intelligent. Miseho izy intelligent izy. Hainy tsara beky zegny Redy. Fa mankatia izy de profiteny. Za haligny igny mafy popoko nataony Redy. Redy haligny igny miantso za ny telefony. Hoe aleva antragnony Gervais agny zoko entagna anakao izy. Aleva antragnony Gervais agny entagna anakao fa mafy raha mahazo tomagny izy. Amy popoko nataony Gervais. Fa namono feky. Fa namono. Fa tsy naty fô. Fa tsy naty Redy. Ary tsy voiniany. Vaniko aminareo zegny tsy voiniany nagnanaovany Gervais io. Fa izy
Toroniny zegny izy fa izy mahay misy relation tamin'ny fitondragna teo. Zegny raha toroniny zay la famille redy namany foty reny tsisy raha tsy ataony zay. Na zazo io ty zazokony redy ngamba fa tsy haiko intelo ngamba zay sy Gervais zay nifampikasana. Noho ny hino fiarovako zandriko. Popo zandriko à devant la famille, à devant-ko. Mira izy mamopoky lala izy mamopoky redy. Hainy tsara redy fa maty aminazy profiter zay tiany agnanaovany izy. Zay sy redy teo tragno raiky zay he fa vonony avy amin'ny Gervais tragno raiky zay satria zay miady lara. Satria za mivolagna amin'ny redy tsisy andra zany de accepter olo mamono anao zandriko. Anao fa misy raha mahazo anao za tsisy raha vaviko fa anao raiky anao fa raha vaviko. Tia zandriko tia tegna mankaty an'i Gervais izy. Zay roa lasa miady isan'andra baka ataon-Jagnahary avy amin'ny raha ataon'i Gervais. Fa tsy ahoany? Lahaly izy satria voana raha izy loatra raha mahazo izy. Nikaiky zany telefony aty zoko. Leva entako an-tragno Gervais marary za zoko. Navina rendraigny zany volagna taminazy. Tanao reto za mbola haly gn'andro ty fandrasa maraindraigny za mandeha mangala entanao any zandro. Hoe mbola izy koa zegny volagna amin'ny rodely iny hoe mbilao raha bakinaka hoe ino entanao mazo ambilao izo. Maraindraigny amizay za vao ny foto. Tsary tafandro za fa tsy fasaky ny antso mama sy papako. Satria ko misy raha mahazo mama sy papako zay fa sahirana. Satria mama sy papako fa tsy mi-accepta. Mitsaiky isan'andro mandiniky raha mahazo any redy. Redy igny ambarako anareo fa avy nivakian'i Gervais lao igny nizerigna fito lao anazy niborigna fagnevana azy tamin'izegny. Noho ny Gervais famonoagna ataon'i Gervais izy. Manipuleny redy, manipuleny tsisy raha tsy ataony redy. Tia izy, tia fa tsy hainy atao mira olo fa verijery izy. Mivolagna zay avagna, mivolagna zay namagna, mivolagna olo magnodidina, misy fa olo tsy olo karaha io fa mandefa mikaiky, mandefa message mivolagna izy redy. Raha mahazo anao io koa tsy fahazon'olombelogna. Magnano aigna tsy ho zavatra redy noho ny fitiavagna ny Gervais. Sy mba ny relation redy amin'olo jiaby. Vao miresaka amin'olo redy koa fa lehilahy. Na tsy resakino koa fa hitany amin'ny message famenasen'olo. Aratsiny redy amin'olo io agny redy nivolagna fa anao zegny nikoty izy nefa redy tsy mivolagna zegny. Relation n'olo jiaby tokony ifandray amin'ny redy. Na olo agnampy redy, na olo iara-iasa amin'ny redy, tsisy tapitra tsy menaseny. Nefa iredy amin'ny olo farany hitsakitsahiny ampirafesiny lamony tsy ajainy. Efa izy Hervé zao ty efa na abevoka olo hafa zao ty. Zio ty na bevoka olo hafa Gervais. Andeha an-tanindrazana zay vao tsy ela nandeha tandroy tagny. Alon'izay andeha naregny an'io redy. Tia izy atsapany efa mafy le raha naregny izy hoe nabevoka olo anay Gervais ary izy mbola miaraka amin'ny viavy. Nangorigna entagna mama redy tamin'izegny nangorigna entagna redy. Donc masokony za baka na de ino izy ninaka tsy afaka tsy ora vaviko izy niresiko izy. Na avy tan-tragno tato izy. Tragno zegny izy tato ino nandeha tandroy amizay za hitanareo toetry ny Gervais. Koa fa hainy zay amin'ny lalagna eny amizay ho zaza miasa fô zegny an-tragno ato. Na avy izy baka tagny zay fa eny amin'ny lalagna, na avy izy baka tagny batainy entagna ny redy. Tsisy fiaragna, tsisy hino noentiny an-tragno aminazy agny. Karaha zegny. Zay amizay an-tanindrazagna hagny marigny koa fa
nampidiriny an-tragno ao koa viavina mavesatra aminazy. Manipuleny Red, manipuleny saignany Red jiaby. Efa tsy naivolagna izy zany fa tsy haiko koa raha ataoko hagnazava anazy sy Red zay roa zegny lasa tafiady fogna satria tiako zegny izy mba magnaraka volagna anaka, magnaraka raha teneniko hoe na de marary zandriko miala zandriko fa tsy fataon'olombelogno raha ataony Gervais anao io. Marina fa tsara fitiavagna hoe aferam-badiagnan'olo tsy azo fa torô Gervais mamopoka ny Red zegny mira mamopoky lalahy da olo miady amorengy mbola mora tsy ankitsitsy. Olo miresaka amin'ny Red ny telefony mansipany Red io fa kofa lehilahy miaraka avy agny tonga de totoondry iza io miaraka amin'igny alaigna agnaran'olo amin'ny Facebook andefasany message menasegna na de olo tokony agnavitra amin'ny Red amin'ny fiaignana na de olo ohatra hoe organisateur na de olo agnampy izy tsy Gervais tsy mahay ino izy fa izy mila manimba ny Red fô zegny tanjona anazy. Fa le raha tegna anisany mampalahelo za le zandriko tsy mety tonga saigna. Ro anareo tsy mahay baka hoe magnometsina ny Red hoe anao ino. Ia de izy Gervais fo zegny amezagna tsigny hoe ino amezagna point. Gervais amizay ambarako anareo fa Gervais grave izy miseho intelligent na raha nataony nomaly ariva igny. Fa izy devant public. Kofa mbola tsy nagnano en direct Red nipopoy nataony zay tiany natao namparany tamy Red erisetra jiaby mety natao satria tsy hitan'olo zare roa fogna tan-tragno nataony zay farany haingany namopoany any Red tao mato Red niantso anaty aty maty zazoko kofa avoto. Ino amizay nataony kofa hitany Red nagnano direct hitany le raha commence ratsy aminazy satria wisy preuve amizay le raha satria Red atramizay zegny na de ataony ino mivolagna fogna fa mbola tsy ary nagnano raha karaha ataony nomaly igny zany tonga de namoaka preuve vidéo maratra na sary sy ny tariny fa nomaly igny zegny sambany Red zegny namoaka an'igny matahotra amizay Gervais fa hitany le raha misy porofo amle izy efa pervers narcissique zegny izy miseho crapule izy de nitambitambeziny Red ny faiblesse ny Red fa Red mankatia izy mody nitambitambeziny izy de vidéo jiaby amizay zegny avadikin'olo zegny le raha hoe karaha hoe soi-disant zegny le raha hoe buzz nefa igny tsy buzz zalahy raha io tsy niany niaignany Red raha niaignany igny mbola volaniko aminareo minimum fa imagine nareo hoe lohany zao vakiny amy vera nizaitra fito tamizegny niborigna fagnevany Red tamizegny narata tafiditra hôpitaly za tamizegny tamatavy reo fô teto nalaina la famille Red tamizegny noentiny la famille tan-tragno tamindreo tagny lasa koa Gervais marainan'igny nandeha tagny nitambitambeziny karaha io koa defa loso koa defa loso miaraka amin'igny zay antsony Gervais amin'ny telefony potireny antegna antsony amin'ny telefony antsony mamako antsony papako antsony da anareo delino izy tamina sarotry kajo izy taminaka anareo sarotry kajo za fô ko izy miala io potireny mama papako miatra tension isan'andro za mananitra anazy zandriko anao fogna kono za raha ataonao andeha hamono papa sy mama zandriko za taminazy faza magnano raha karaha io na tsara fitiavagna karaha zegny ela tompoko ela nijaliany Red igny ndraiky za tegna magnontany zandriko za tamina ino zegny hoaly mbola mamy zio ty amy fiaragnanareo za zegny tegna matety question zegny apetrako aminazy tegna fa tsy hitako le mamy amin'ny fiarandreo ndraiky Gervais fiarany Red amy Gervais tompoko fampirafesagna fagnalagna baraka fifotirevagna nela famille Red famopohagna zegny raha niaignany Red igny baka eo Red mahazo fahavalo iarany Gervais viavy jiaby eran'izao tontolo zao
Vita iara le viava ratsiny agny Mama Red. Ratsiny agny Mama Red. Le viava koa tsy mafantatry. Avy agny de tonga de mandray favalo any Red. Mandray favalo any Red. Lasa be favalo raha miara atsika mantatra raha atsika mahita. Red lasa maro favalo, lasa tian'olo magnakina anazy tegna teneniko aminareo. Ankamaroan'olo regny. Avy am Gervais fogna. Fankaratsy any Gervais izy olo iarahany. Lasa mandray favalo satria maro olo tsy mahay hoe ino le tegna histoire. Nisy fotoana Red igny azavaiko taminareo navesatra. Imaginenareo zegny fa bevoka tamin'ny bevoka mavesatra ny Gervais tamin'izay. Mbola fara iny Gervais nidakany kibony Mama Red zegny, nidakany lavo tontontra afajaza. Maro lanko aminareo zegny, maro raha niaretanay zay zalahy, maro. Fa izy hoe raha jiaby misy farany, raha jiaby misy farany. Zegny raha ataony Gervais io ty on dirait ataony isanteteka ao satria hainy raha ataony zegny satria efa misy porofo mivengana eky ty. Fa tsisy alana eky ndraiky ty zalahy. Mananatra ny avana, mananatra ny namana, mananatra ny zaza Mama Red e. Ialao lalahy igny fa tsy mety aminao, mampijaly anao. Mitseky Red tsy mety mahazoaigna. Red igny tamin'izy mbola tsy naharaka ta Gervais. Olo nisy aigna, zaho mbola mahia lavitry noho izy tamin'izay misy aigna izy, normal. Nanomboka niarany tamin'ny Gervais izy mitseky lava izy amin'ny fiainana anazy. Na saigna anazy lasa tsy stable izy, tsy tranquille izy. Na izy tsy concentré amin'ny asany, andro raika fogna tsoriko aminareo zegny mba matranquille anjoary amin'ny Gervais. Donc andro raika fogna farany maharitry. Maregna an'igny raiky fa maregny zao koa Mama Red e. Zao koa e mitseky izy isan'andro, antegna avana zay lasa miady lava zay rovavy. Satria zaza la tsy rahavavy ko tsy izy. Tiako rahavavy, lasa miady lava zay isan'andro, manana favalo Red noho ny avy amin'ny Gervais. Efa mananatra zay koa nananaranay sy mananaranay ny Mama Red zay zalahy io. Koa fa nanarana fogna jusqu'à miady volaniko aminareo zay. Miady fa maly totoandro sisa tsy ataonay Red tonga vasaigna zo Mama Red fa tsy karaha tsy fitiavana. Nisy fotoagna tegna ambarako anareo. Nisy tamin'izay sy Mama Red nandeha restaurant zay ro niaraka nisakafo. Niaraka nisakafo zay amizay nody. Zay minody agnaty tômbily zay rovavy nandeha nody. Mahazo amin'ny lalana ambodiny sotry igny donc niantso izy Gervais tamin'izay. De nambelany Red nisôny libre sao de matahotra hoe raven'olo telefony. De tsy hitany Gervais ka izy amin'ny famandignany devant ny Bonarabe teo. Tsy hitany Gervais mina za io ambadika ny Mama Red io agnaty tômbily. Avy tagny izy tonga de tsy qu'est-ce qu'il y a. Hitany zay avery tonga de nipika izy nisakafo ny lagny tonga de namba. Fa io zalahy potondro tonga de tsy very ary izy amin'io tegna tsoriko aminareo. Tsy mahay mikasy tanagna mihitsy Gervais koa tsy amin'ny tariny Red. I Red zegny tegna fahita fa tegna poteny. Fa tsy haiko hoe azony fitiavana zegny izy zany tsy mety matsapa tegna hoe i olo ty fa mamono ana. Avy izy tamin'izegny tonga de totoandro tsisy very agnaty tômbily amin'ny tariny Mama Red. Tsy resiko, za tsy aresy lehilahy mihitsy tamin'izegny. Fa tamin'izegny za tonga de tsisy contrôle na rako jiaby sakanaka telefôny fa tsisy azokono nivoaka za tagna tômbily zay roa selle devant Bonarabe nigagany olo zay tamin'izegny. Ary tsy niany zay Gervais zegny mifampikasy tanagna, fotoagna maromaro donc nahita tamin'izegny tamin'ny pool party tamin'ny boulevard de l'Europe tao. Fa mifampikasy tanagna koa zay roa. E ary izy tsy raha mitsitsy, izy tsy masala naviavy anao na ino. Izy tsy masala mihitsy anao naviavy anao na ino. Zay Gervais zao. Eko za tsy aresy izy. Fa marary za kosa zalazandroko devant mikikasinao tanagna. Nigagany olo zay roa tamin'izay nifampikasy tanagna.
teo avao ny Bonarabe teo tam'izay ny gagan'olo zay tam'izay zalahy. Ino? Ny saran'olo am'izay zay koa fa vita hady igny. Lasa zandriko tompoko niaraka nody taminazy. Tomaniko niala tamy Bonarabe teo jusqu'à tantragny tomagny zanalahelo hoe aro. De natakaliny zandriko ny lehilahy igny za fiarovako izy. Niadivako tamin'ny Gervais teo. Tomagny za tamin'ny jusqu'à narendraigny za tomagny lasa zo antsony Gervais amin'ny appel am'izay zaliny. Koa mahatiako hoe farany tiako ambony tany fotifoty revany. Kara zegny fogna ataony zabaka fa fotireny isan'andro fotireny. Ngamba nareo nisy voatsela teo izy nisy tagna nagnano publication cercueil zay hoe belle-sœur hypocrite ino ino izy fa tsy ratsy ataony za satria hainy izy zegny tsy tiako. Hainy izy tsy tiako za tsy hoe mankaly izy karakôry tanke hoe zandriko ampijaliny tsy possible misy monko za oporany zegny za tsisy olo alako. Fa autant que izy mampijaly zandriko kosa tsy possible andeha iaretako an'izany. De zandriko nisy fotoagna hoe tamin'ny tegna naravolako zay tegna fa tsy haiko fa mikorontana saignako. Efa tsy eo za Tegna fa tsy haiko d'accord andeha volaniko tegna fa tsy haiko tam'izegny. Tamin'ny boulevard tamin'ny nisy pool party tamin'ny boulevard de l'Europe tam'izegny. Fa nisaraka rô tam'izegny fa tsy niaraka. Redy tam'izegny de hiatsika direct tam'izegny tao. Fa samby amin'ny direction anazy zegny rô fa olo tsy miaraka. Baka tagny avy izy avy tagny. Nagnantona ny Redy izy tam'izegny. Tonga de anontona telefony, isava telefony. Amizao fogna zareo fa tsy niaraka fa nisaraka ambolagna rô tam'izegny fa samby nagnano fiainagna anazy. Tonga de isava telefony raiky igny amizay baka mbola managna fôtia igny, mbola kekekekekeke mikakaka. Gervais za taminazy, raha ataonao ty kosa za taminazy fa trop loatra. Anareo mikoragna za taminazy tsy magnino. Anareo be Gervais fa samby nagnano fiainagna anareo tagny anareo fa avy anao baka agny za tonga de se permettre isava telefony amizao fognany. Avy takananao koa nagnino de lino izy taminaka fa natosika nedy za tam'izegny. Anasikany zao. Faraikitra ady za tam'izay nigagan'olo koa. Fa nivorian'olo zay rô tam'izegny hady ny fampastanagna tako. Izy volaniko aminareo izy tsy ho resiko fa za mila za mamaly izy. Satria tsapako raha ataony tsy mety tegna tsy mety. Fa za miteny aminareo lehilahy igny tsy manjary. Tsisy olo tsy andalo problème na fitiavagna, tsisy olo tsy voadogna amina fiaignana fara volaniko aminareo raha iaingan'ny zandriko amin'ny lehilahy igny zalahy. Raha tsy fiaignan'olombelogna, raha tsy fiaignan'olombelogna za ty tsy tia miditra amin'ny relation no. Direct zegny tegna domineny hitanareo ohatra magnano clip Redy zegny. Izy mila miditra agnaty klipa izy. Fiaignany Redy jiaby mihitsy zegny domineny. Hitanao izy koa fa agnilany Redy eo izy. Olo jiaby mikaikikaiky Redy mila contrôleny. Vao misy olo tsy matimatin'ny lolo de fa alainy numéro de Cayenne. Ino makikaina mo Redy? Hitanao na de olo tokony niara-iasa Redy zegny. Izy tegna mamotika fiaignany Redy ray manontolo. Vao misy laloatra bogobogosy hitany ao na tsy matimatin'ny lolo de fa lefasany message Redy koa nivolagna taminakao izy fa anao manjaingy vady koa. Forceny karaha zegny. Na olo ohatra organisateur hoe angalany Redy ohatra hoe hira sy ny tariny de fa ino. Misy moka olo vignitra olo de pajano le olo fifandraisana aminazy. Poteny tegna poteny ninazy vitany tsisy viavy tsy arany amin'ny donia ty volako aminareo zegny. Mama Redy sy mba niara-tsaigna, sy mba niara-batagna. Alainy tsy haiko hoe
karazanay zegny tegna ataony tsy haiko fomba fivolagnako izy karaha hoe lasa karaha tsinotsinogny zegny karazanay anaovan'izy ray aman-dreny la famille jiaby ka lasa tsisy dikany satria le raha ataony Gervais zegny intolérable izy amin'ny olo managna bavy na terra biavy izy mananitra anazandroko ino loatra mazandroko zatanazy raha spécial amin'ny Gervais tsisy amina lehilahy fa tsisy olo matinangomagna zegny reto fa mba magnamba miareta kely zandroko miareta kely koa raha jiaby tsy fataon'olombelogno amin'ny fiaigna ty fa tapitra nataony Gervais amin'ny Redy tapitra nataony Gervais tamin'ny Redy avambony Redy izy misy fotoagna miaraka amina viavy iny Redy anao koa ny Redy izy anao tsy ary tiako tamin'ny fiaigna koa zaho koa ny Redy tsy mankatia anao izy devant ny olo miaraka aminazy ndraiky raha fozona anazy tamin'izay ny filmeny misy namana raiky zay dia raiky tamin'ny Redy tamin'izay dia ny filmeny Redy ny filmendreo zegny raha nataony Gervais anao tsy ary tiako tamin'ny fiainako izy tamin'izegny Redy tomagny isan'andro tan-tragno taty nagnamboatra jery izy tagny hatramin'ny vidéon'andro ndraiky viavy Redy ty fa tomagny fa maratra fo mbola alefany koa vidéo ndraiky viavy mifagnoroka ambony fandriagna agnatin'ny fotoagna izy magnano anjagny igny menaceny amizay koa misy olo regny mifandray amin'ny Redy menaceny igny antsony ny telefony anao anao koa mikasikasika viaviko nefa roa amin'io misy fotoagna fa tsy miaraka koa taniseko eto raha nataony Gervais anay mianakavy raha nataony mama Redy tsy ho voatanisa retompoko tsy ho voatanisa tegna tsy ho voatanisa zalahy Gervais ambarako anareo lehilahy tsy manjary izy igny Paty tegna psychopaty zegny raha hafa raha nivolagny zandriko taminaka nomaly niantso zany telefony hoe aleva entako zandriko ny azoko lasa za tamy première zanandregna nandeha tamino satria fa nitambatambeziny poison igny izy fa nitambatambeziny tao satria hainy ho ratsy aminazy raha io tambaziko Redy tio izy dia amizay zegny miaro izy satria nisy fotoagna zay efa nisy fanjoska tamin'ny polisy tamin'izegny zay agnaty zay amin'ny polisy zay fotoforena anareo sarotro kajo zay fo miala io za aminareo zegny za miala io tamin'izegny zay Redy mbola niaro izy tamin'izegny mody foagna zay tamin'izegny satria zandriko tamin'izay mbola niaro izy ino amizay tamin'ny maraindregny teo za koa fa nandeha tagny ozy n'olo miambina tragnony Gervais ao allo za hiantso Redy izy mi-accepte anareo zay vafaka mikasika ny entana anazy nieritreritra za tokoa hoe hiaro anazy androko hoe agneky satria zegny ho resaka nomaly hoe na dia ino kosa zalahy fitiavana zegny raha nahazo anao nomaly vo nomaly ariva ve kopoko be karanao ino na dia hoe mbola ifagnapody mba mila anao mba manana principe kely amin'ny fiainananao mba mila anao manana dignité mba maneho kely fa tsy le lehilahy zegny amenao faveur fogna isan'andro baka taon-Jagnahary na fadiavin'ny lehilahy an-tampon-doha anao dia lehilahy io fogna manana marina ino amizay raha nataony kahigna izy appelle devant n'olo ino raha nataony zandriko za izy moa izy taminaka vao nividinao moa izy entana io anao aminay angala zo izy Redy zegny raha ataony za devant n'olo jiaby za mifa nitondra olo andeha hitatitra ny entana io izy amin'ny za minifa nitondra olo andeha hitondra ny entana io andeha hoe hitatitra entana za volagna za moa anao moa izy nividy entana io taminaka io
Fa resaka nomaly tomagny iny zoko mijaly zazoko zao zazoko zany amizay zegny tambitambina ataony Gervais izy eo ty agny tonga de nivadika natampoka izy tomagny zazalahy narary foko sady megnatra zaho amin'ny olony hoe sady marary ana le izy ny famatrany zandriko tampoka fa za de lino izy tsy niteny anizany taminao izy taminaka Ny famatra complètement izoara amizay ny famatra complètement izy satria mety fatratra ny trendefé agny fa ny lehilahy miregle jeriny satria raha tsy niany fataony Gervais oui filorika karaha tsy mety izy ty ato zoky filorika mila edriky fa tsy tafidriky donc tseko tsy haiko za tegna nidirako en direct eto za lafa tegna fa lany fagnambola velogno lany fagnambola velogno hoe mbola normal ve raha iainany raidy io de hoe mbola jery normal fogna ve za la tafiaritra raha jiaby zegny raha jiaby teneniko aminare zegny 10% fa raha hotanisako eto raha ataony Gervais zandriko zalahy Maregna fogna handro volaniko aminareo zegny fa lehilahy igny manipulateur grave manipulateur grave i raidy managna fahavalo maro noho ny avy aminazy